Dengerin deh suara ini. Adem kan? Bikin ngantuk. Pasti kucingnya lagi seneng banget ya kan? Lagi dimanja, lagi mimpi indah makan ikan tuna segede gaban, pokoknya lagi di puncak kebahagiaan deh. Eits, tunggu dulu. Ternyata ngoroknya kucing itu gak selalu karena bahagia loh. Mind blowing kan? Mereka juga ngorok pas lagi sakit, stres, atau bahkan buat nyembuhin diri sendiri. Frekuensi dengkurannya itu katanya bisa bantu pertumbuhan tulang dan perbaikan jaringan, macam terapi getar alami. Dan yang paling bikin geleng-geleng kepala, mereka ngorok buat memanipulasi kita. Iya, kamu nggak salah dengar. Ada dengkuran permintaan yang frekuensinya mirip tangisan bayi, biar kita luluh terus ngasih makan. Licik tapi jenius. Jadi pas kucingmu ngorok di pangkuan pas lagi nonton, bisa jadi dia emang sayang. Atau dia lagi self-healing abis kalah berantem sama cicak. Atau dia lagi ngerencanain gimana caranya nyuri sosis dari kulkas pas kamu lengah. Kucing emang penuh misteri, suara ngoroknya aja bisa multifungsi. Jadi, lain kali denger kucing ngorok, jangan langsung GR. Siapa tahu dia lagi ngecharge energi supernya. Fakta kucing apalagi yang bikin kamu garuk-garuk kepala? Share di komen. Jangan lupa like dan subscribe buat misteri kucing lainnya.